Pembajakan pesawat paling misterius dalam sejarah terjadi pada tahun 1971. Tapi sebelum lanjut, subscribe dulu channel ini biar nggak ketinggalan update video terbaru. Saat seorang pria menggunakan nama samaran D.B. Cooper membajak pesawat Boeing 727 di Amerika Serikat. Cooper meminta uang tebusan sebesar $200.000 dan 4 parasut. Setelah menerima uang, ia memaksa pesawat lepas landas lagi, lalu melompat keluar dari pesawat di tengah malam, di suatu tempat di atas hutan lebat di negara bagian Washington. Hingga hari ini, jejak Cooper tidak pernah ditemukan. Tak ada yang tahu apakah ia berhasil selamat atau tewas, dan uang tebusannya pun belum pernah sepenuhnya terlacak. Misteri D.B. Cooper masih hidup, bahkan setelah lebih dari 50 tahun.